Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čang čang pram bet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čang gru mơ săp ơi khua păn kâo. Mơ̆ng anai mơi kơkuh lŏm abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anih ta jĕ. Anŭn tĭt anai mơi kơ hmâo mông mơnit mông ta đĭ, kơ tơlơi rŭng răng kơ ană ƀuôn sang ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Ƀing kơpul Yuan, yua dah hăng yua tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi đaŏ, ta ƀuh met wa, rĭm thŭn, rĭm blan. Ñu nao kĭ, laih dơ̆ng ñu nao ƀuăn krơ̆ng ƀơi anih, pô ƀut ƀôn hơkŭm prŏng. Ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Yua hiư̆m pă ră anai met wa. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh video lĕ rup pơtlon hăng tơlơi ƀơi kiăng anai lĕ. Ih ƀuh tơlơi ñu pơhiăp. Hiư̆m ñu pơhiăp ñu lĕ. Mơ̆ng tơlơi phiăn ñu luật 2013. Tất cả tôn giáo ñu iâu đều bình đẳng trước pháp luật. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai bình đẳng mơ̆, trước pháp luật mơ̆. Anŭn ih lăng tơlơi ƀơi rup anai video kơ tơlơi ñu lĕ bình đẳng ñu anai. Trước pháp luật kơ ñu anai. Laih dơ̆ng nước Việt Nam có tự do tôn giáo ñu lĕ. Mơi brơi ih lăng tự do ñu anai. Lăng met wa. Mơi yơh, nao mơ̆ng sang jơnum tăm yơh pơrŭng. Čơkơi anai anai, tang anai. Čơkơi anai met wa, čơkơi anai ƀu kơtang, trương ñu anai. Ih lăng met wa. Tôn giáo, tự do tôn giáo ñu anai. Anai prŏng ngày 22 tháng 3, 2023 anai. Ih ƀuh laih kơ tơlơi anai abih bang, lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ ƀu hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ ôh, tơlơi đaŏ bất cứ tơlơi đaŏ ƀơi. Ƀu mŭt tơma hăng ƀu dŏ ơ. Hăng bruă kơnuk kơna ñu wai lăng tơlơi đaŏ anŭn ñu tự do. Yua anŭn ñu lĕ rơngai tơlơi đaŏ yơh. Tơlơi đaŏ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng laih ñu lĕ. Anai tự do tín ngưỡng hơnai ană Jrai pê ta kơ anih kring tơpơngư ta, Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên ta lĕ ñu ngă. Tơlơi đaŏ ƀơi. Ƀu nao mŭt pơ ñu. Ñu nao plư, laih ñu nao mơi iâu nao pơsat. Pah čăm biêng. Laih tơdah ih mŭt pơ ñu. Ñu ƀu hmâo čăm biêng ôh. Hiư̆m pă ñu kĭ brơi hră ih, brơi tơlơi rơngai. Ih nao tơntŭ tơntŭ. Ƀơi ih hmâo nao kĭ mơ̆ng ñu hiư̆m pă. Ñu yap ih sa čô mơnuih phản động. Ñu yap ih. Ƀu yơh. Tăp năng ñu lĕ ih mơnuih Fulro. Yua anŭn či ƀơi. Rĭm thŭn ñu nao kĭ kơ ñu. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp arăng tơ mă bruă tơpul. Čar mơtĕč ngao mă bruă hơtai ñu. Yua ñu nao ƀuăn krong hăng arăng lĕ. Abih bang ñu ƀuăn krong hăng arăng lĕ ñu lĕ rơngai kơ tơlơi đaŏ. Lŏn čar Việt Nam lu sang jơnum laih. Tar mơ̆ng Bắc truh pơ Nam, Nam truh Bắc, sang jơnum tar ƀar. Yua anŭn Việt Nam ƀu hmâo cản trở kơ tơlơi đaŏ ôh. Việt Nam lĕ cản trở pô hlơi ngă soh tơlơi phiăn ñu. Anŭn lĕ tơlơi soh tơlơi phiăn met wa hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi soh tơlơi phiăn ih nao prŏng ñu mă. Tui hĭ ƀuh rup anai. Tơlơi ƀu pơdah anai hiư̆m pă. Rup anai mơi dah video anai lĕ. Ƀing anai nao jơnum sang ñu mă. Nao iâu lĕ pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh ñu mă. Ƀôdah pơ sang cán bộ xã anŭn hă. Ƀu hmâo ôh. Sang kơ pô mơ̆n. Anŏ kơ pô. Kơ jơnum tơlơi phiăn. Tơlơi đaŏ gah khŏp. Yuan iâu Công giáo anŭn. Ƀu ñu lĕ tôn giáo bình đẳng lĕ ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu soh hăng tơlơi phiăn met wa. Bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn lŏm ta ta ƀuh hiư̆m pă ră anai, kơ tơlơi ñu ngă bruă tơlơi hăng tơlơi mơtĕč mơtar. Tơlơi ƀlŏr kơ ñu pô đôč, ñu ƀu hmâo rơngai kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn rĭm mơnit mông kơ mơi mơđung hăng pơdah đĭ kơ tơlơi anai, brơi tơ ih ƀuh ƀu klă. Hlơi pô ñu lĕ lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ lĕ, mơi brơi tơ ƀing ih lăng rup. Hỡi người dân Việt Nam, hãy xem kỹ những gì Cộng sản đã làm. Brơi tơ ih ƀuh klă tơlơi anai. Mơi brơi pơdah ƀu klă. Đọc nhé, mĕt wa. Hai, ñu hmâo luă đŏk, mă iă tang. Ka ƀu hmâo cho phép chính quyền địa phương, ka ƀu brơi tơlơi kơ pŭ kơ ih dih, ih tơ̆ng hiư̆m. Tơlơi đaŏ tơbiă mơ̆ng ƀing ñu hă. Tơdah ta sĕt kơ đĭ ký hăng tơlơi phiăn. Tơlơi đaŏ tơbiă mơ̆ng Đảng nhà nước. Ta có quyền ta xin phép tơ ñu. Pơ tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ mơ̆ng Đảng Cộng sản nhà nước ôh. Tơlơi đaŏ anai lĕ mơ̆ng Ơi Adai brơi. Hlơi tui, hlơi gưt, hlơi đaŏ ih kơ Ơi Adai. Samơ̆ ñu kăn tơ ñu ƀu brơi hiư̆m pă. Đa lăng djơ̆ mơ̆ng tơlơi anai mĕt wa. Yua anai hăng ƀu găl ôh ta phiăn mơnuih Việt Nam hơnai ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ rŭng čai. Wăt ană plei ñu pô, wăt kơ ană jing Jrai Đêp Na ta hơnai lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip ƀu mơak hăng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Anŭn ñu yap người dân mất lòng tin vào Đảng, do Đảng hă gây ra. Ih ƀuh yơh. Yua Đảng gây ra đôč, tơdah ƀu hmâo Đảng hiam ngă klă mơnuih ană ƀuôn sang tui gưt kơ tơlơi hiăp ñu. Anai yơh. Yua abih bang prăk anai ñu ngă. Ñu ngă jing ană plei pla, ƀuôn lan kơ ñu pô, wăt jing Jrai Đêp Na ta lĕ bất mãn với xã hội kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀu tŭ ư tơlơi phiăn ñu ngă. Anŭn ƀu kiăng hmư̆ kơ ñu. Yua mơ̆ng anai pơ anăp ñu có thể rối loạn lúc nào sập lúc nào. Ta ƀuh kơ ană lŏn čar ñu anai. Anai mơi pơdah pơ ih lăng đôč. Ñu mơ̆ pơđen mĕt wa, hmâo cho phép, ñu kah hmâo sẵn sàng brơi. Lăng mĕt wa, kơ tơlơi ñu pơhiăp, ih ƀuh yơh. Mơ̆ pơñen kơ abih bang tơlơi ñu pơhiăp. Ông nào đi ñu iâu kơ tơlơi truyền giảng Kinh Thánh không có chịu đồng ý kơ ñu pô, leh tơ ñu sẽ chịu trách nhiệm. Ƀuh yơh. Ñu či mă anăm yơh, nơ̆k rơ̆k anăm yơh. Kiăng tơlơi phiăn ñu ih lah lah. Đối với Đảng Cộng sản hơnai tự do tôn giáo ñu anai. Tự do quyền con người, tự do thông tin, tự do báo chí leh. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai mĕt wa, ih hmư̆ dơ̆ng. Tơlơi ƀlŏr kơ ñu anai. Lăng ten mĕt wa ta ƀuh kơ tơlơi hơdip Yuan anai ƀuh yơh. Phrâo anai đôč anai. Ngày 22 anai, tháng 3, 2023 anai. Ră anai tơm brơi. Anŭn yơh hlơi pô ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi ngă tơlơi đaŏ laih, ih krăp lăng yơh kơ tơlơi video kơ mơi pơdah mơi ba. Ră anai kơ abih bang bruă anai ñu pơrŭng djăp anih djăp kwar ƀing Yuan anai, ñu hmâo tơlơi kơnang, ñu thâo kơnuk kơna ñu hlâo dơi ñu ƀu dŏ kơjăp ôh. Tui hlơi ñu kiăng ngă hlơi anai kơ ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang met wa ană tring ƀôn sang khăp ing ih krăp lăng tơlơi video kơ mơi hăng mơdah Dega News, mơdah đĭ krăp rĭm mông kơ tơlơi Yuan ngă sat ƀing pô đaŏ. Anŭn tơlơi pô đaŏ lĕ ƀu djơ̆ sa Công giáo, ƀôdah Tin Lành ôh, ƀôdah Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ ôh, lu bất cứ tôn giáo ƀơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Tôn giáo anŭn ñu nao kiaŏ nao prai, kiaŏ nao ngă yơh. Ñu ƀu hmâo kăn, ñu ƀu hmâo brơi rơngai kơ tơlơi đaŏ ôh. Yua anŭn kơnuk kơna ñu hiam met wa, či ƀơi ñu lĕ hiam. Anŭn ƀơi arăng pơdah kơ mơi mơđung, ruă ruê kơ brơi ih ƀuh. Lĕ wơ̆t čăt ñu thâo kơ bruă kơ ñu, arăng čih biên bản ră mă rup video kơ ñu anai brơi ƀu phat kơđi, mă bruă kơ ñu. Yua anŭn mơ̆ng anai kâo pap ñe met wa đŏk kơ hiăp đa ƀu hiam ôh lu kơ tơlơi yua. Hmâo ôr wa đŏk mơ̆, yua dah hrơi anai lĕ yua dah mơ̆ng tơm brơi mơ̆ng tơlơi ia hlơr anai. Anai ñu lu mơnuih lĕ đa ƀu mơak tơčan, đa lĕ săm abih bang bruă mơi gir hăng tơlơi mơđung hiăp. Kiăng kơ ană ƀôn sang ƀuh tơlơi phrâo krăp rĭm mông. Mơi hơ̆k mơak ayŏng adơi ƀôn sang ƀing krăp lăng tơlơi video Dega News kơ mơi pơdah anai. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi. Mơi dŏ anih ataih mơ̆ng ta kơt ôh, mơi čuh lŏm tơ ih kơ tơlơi tap tap, tơjuă, tăp năng rin ƀun, tăp năng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Săm abih bang bruă mơi thâo ƀing ih hmâo pran jua gir gar, gir hăng tơlơi hơdip. Mơi thâo tơ ih hmâo tơlơi kơnap săm abih bang bruă ih tơm lăng kơ bruă kơ arăng plư, lĕ đa bruă arăng pơgŏ hăng tơlơi pơngă tơdruă ôh, mrô sa ƀing ih thâo lăng sang anŏ, mrô dua thâo kơkuh pơpŭ kơ amĭ ama, mrô klâo thâo lăng kơ tơlơi pơhing krăp rĭm mông kiăng thâo răng kơ tơlơi hơdip huĭ arăng lĕ arăng plư. Bơni abih bang met wa ană tring ƀôn sang khăp ing.